Lason gari nangji pulote 100 rupees pen. Devang mo dak anparke nanglitum dak pen ticket en thekji, anparke nelitum video along ta nelitum upload ji. Alangli channel along ta vangpo, anparke news channel along ta vangji. Suppose আপোনালোকে screen number দেখা পালে নম্বৰত contact কৰিলে easily ticket পাই যাব, একদম tension ল'বলৈ দৰকাৰ নাই। আৰু আহক, জেনুইন খেলা হ'ব আৰু সেইটোৱে আৰু hope for the best, ভালে হ'ব লাগে আৰু। Bipul Rabha, Assam famous comedian. আহিছোঁ আৰু দাদা। বঢ়িয়া লাগিছে আৰু। Debojani Bora. বৰাণী বাইদেউ, নমস্কাৰ। স্বাগতম। Arindam. ইমান ধুনীয়াখিনি কষ্ট কৰিছে। মই কামাখ্যা মাৰ ওচৰত আশীৰ্বাদ বিচাৰিছোঁ আৰু এখন ধুনীয়া এটা খেল হওক, যাতে একো ভেজাল নাথাকক, তাকে কামনা কৰিছোঁ। সকলো আগবাঢ়ি আহক আৰু তেখেতসকলক আকৌ মৰম দিয়ক। আৰু কি আছে? তই ইউটিউবত পইচা পাবি না? ডাইলগ বহুত আছে। সঁচাকে ভাল লাগিছে, ইমান ধুনীয়া আৰু আপোনালোকে হাঁহি আছে, ভাল লাগি আছে। আৰু নতুন নতুন এখন চিৰিয়েল আহি আছে। আৰু দুখীয়া মানুহ বোলে ভাল লাগে, ধনী মানুহ বোলে অলপ বেয়া লাগে, সিহঁতৰ মাল আছে না। যিকোনো বস্তু পাব পাৰে, মানে 100 টকাৰ পৰা লাখপতি বনিব পাৰিব মানুহে ইজিলি। বিচাৰিছোঁ আৰু একেলগে আগবাঢ়ি যাম। এখন থাৰ আৰু এইফালে আছে আমাৰ কিয়া, কিয়া? কিয়া মানে বিয়া। এইখনতে নতুনকৈ বিয়া পাতিব পাৰিব, কি এখন লাগিলে বিয়া। আৰু এইফালে আছে ৱেগনাৰ, খুব ধুনীয়া ধুনীয়া গাড়ী, বাইকটো কথাই নাই। আৰু এইফালে আছে আমাৰ মাইক্ৰ' লওক, মাইক্ৰ'। বিপুল দা, বিপুল দা, অকণমান ইফালে। Bike, bike. অলপ দৰ্শন কৰি দিয়ক ইফালে। Hello guys, kachetong Karbi Anglong kelang rat do-an, jasemet pini nanglitum aphan labangso nangkevanpi lake lahenlo, jasemet lucky draw mate lottery kapathuji ahong jai si do, lapen jasemet labangso lottery kapathu kolodaksi kedo-ik ma, nangtum aphan details nangthan-ik lapo, lapen ladak labangso pini lottery kapathuji ka-opening along komat mat abangphu bangphi atumsi aluhi aman pen nangchetong unji ma, labangso sitame details nangthan ponpo. Tangte don atum kecheng pen jut nanglangdun thornon, nanglitum aphan nangthan pon-ik plelpo. Jasemet pet lak nanglitum la neli phi theklonglo, lahai ke agari lo. Labangso agari anlo, nanglitum dopik agari hedi, lasi details neli background pen pakang ponpo hedi, non ma ke alam nangthan pon nangtum aphan. Labangso a-committee ke lake ex KPRT mate cylinder tang alanglitum apsi labangso abangke pathek ponlo labangso adim. Lapen labangso kapathu ke lake all Karbi Anglong lo, ladak abangke non jasemet pet ke. Lapen Assam angkang sitame dolo, lapusonsi pina an adet pi along sitame dolo labangso khela hedi. A-prize tel ke 100, matro 100. Labangso gari ta la do-an ahum, do-an gari ta pina an nangleji ladak pini opening along abangke hedi. Adi jo details hadak abangke lake opening gari kebiji adim lo, hala ladak abangke, dak abangke lake state pi alongsi dolo neli jo. Lake Denarong pathu aklam alongsi dolo non neli. Lasi pini cheng ponpo apor lake baji 2 pen. Lasi kadokave aphan sitame neli paklang pon. Labangso along nangchetong unji lake Elis Teronpi lapen ke Assam angkang nongnam kachethangnei alanglitum YouTuber atum do-an nangklangji. Elis Teronpi sitame alangli Karbi Anglong pen abangke alangli sitame inut Karbipi pen angbong kachethangnei, nongnam kachethangnei abangpi lo mati di. Lasi kadokave aphan tame details. Non malomso aphi pen lo pulo tangte nanglitum aphan aluhi aman nangchetongdun abangphu bangphi atum aphan sitame paklang ponpo. Labangso along komat matsi nangchetong unji ma, lasi details neli than ponlo. Elis Teronpi alangli ke 100% mai vekpo. Ati kadokave sitame nanglangdun thornon, pini abangke isi enjoy lo, lapen kadokave sitame ningkan isi pen batai isi ningkan sam pen lucky draw mate lottery pathudun-ik tha, lapen cheporman tha baha komat matsi doma, labangso gari an an adam keso gari dak ador kekom ahormu ave chet ta. La 100 ticket ador kekom ahormu ave, ador keso ahormu saide, lasi details tangte don atum nanglangdun thornon, non malomso aphi pen lo pulo tangte nanglitum aphan nangpaklang pon. Don male atum jasemet pen nangle laplap lo, lake auto, battery auto lo, lapen lapunat abangke Alto, lapen lapunat jo Thar jo don atum jo. Genuine saide lo, non labangso lucky draw mate lottery lo apharman lo. Jo don atum jo. Lamso le kadokave sitame endun-ik tha, lapen 100 vet a-ticket anam. Pini opening ceremony lo. Non malomso aphi pen lo pulo tangte don atum, labangso baha satlang along jasemet pet la baha satlang a-ticket kejor abang pangcheng pon-ikpo. Non abangke jasemet pet armu chetong telang. Chetong bomlo, jasemet pet dak la pathu aklam Denarong apher along hedi. Ladaksi kadokave sitame, labangso alag alag agari sitame nangtum nangpon-ikji. Lasi nanghumri non Denarong pathu aklam along. Kardom. Choningri alamthe lapu ik henlo. La jitu Danu kadokave sitame baha chelangdun nang pini abang hedi jasemet ticket sitame nangle-iklo, jasemet ticket anam abang ke paklong 100 jo don atum jo kadokave aphan sitame paklang ponlo, paklong 100 lasi kadokave pusitame labangso baha satlang lo nangtum nanghumri dun lo nangchetongdun lo jasemet ladak pini abang ke ticket si kejor pon arni abang lo, lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo, non lo aluhi atum sitame nangle-iklo, lapen ke man kedo akehaipi Ilis Teronpi alangli sitame nangledun-iklo ladak jasemet, lasi kadokave aphan sitame pachini ponlo, lasi tangte kecheng mejo do-an nangtum nanglangdun tholo paklang ponlo kadokave aphan sitame jo. Hala bag hala Thar gari pen ke akehaipi Ilis Teronpi agari lo don to alangli nangle-iklo mati dei, lasi nangpaklang ponpo do-an aphan sitame. Sel bom dei, nangpon bomlo jo, alanglitum ta nangpon bomlo jo. Jo. Jo, nangpon bomlo jo. Nangponlo, nangponlo. Ha. Iklo jo, akehaipi Ilis Teronpi sitame nangle-iklo. Kadokave aphan sitame paklang ponlo jo. Nangle laplo, alangtum agari ke laplo. Ilis paklang ponlo. Non abang labangso stand along alangli lam than ponpo. Jasemet labangso lottery pathulo hedi. Jo, lottery pathuji agari hailo lahai abang ke jo kadokave aphan sitame paklang ponlo. Agari abang lahai henlo. Okay, don don non abang ke akehaipi Ilis Teronpi nangle-iklo lapen Assam pen kitame nangchetongdun kisuman atum do lasi pina anarat dolo lasi kadokave aphan sitame non mei meeting ke bom lasi labangso along sitame paklang ponpo. Lapu anat abang ke gari kadokave ta theklonglo, lasi non abang ke lapu anat abang le nangtum aphan paklang pon thupo. Alam Ilis Teronpi nangle-iklo, don atum ta ke nanglang. Apo apo, kardom. Member of Samphetu Ex KPLT Welfare Society, I welcome everyone for your valuable presence here. Today, we gather here together as today Welfare Society like to honor them with a piece of Karbi Poho from our organization. So, I request Mrs. Bika Rongpipi honor our sir with a piece of Poho to Honorable Sir. Babu. Longsodar Engleng, KSYC General. Bipul Rabha, Assam famous comedian. আহিছোঁ আৰু দাদা। Debojoni Bora. বৰাণী বাইদেউ, নমস্কাৰ। স্বাগতম। Arindam Hazarika. Jitu from Guwahati. নমস্কাৰ, ৰাইজ। To ante neliphan alohi pachini dengke. Thank you. Coupon prize का मतलब है हम लोग का जो पहले तो हम लोग का संगठन যিটো উপলক্ষে আজি চাম্পিয়াতুৰ x KPLT welfare society তৰফৰ পৰা যিটো লটাৰী অনুষ্ঠিত কৰা আজি সভাখন চলাই নিয়া এক্স কেপিএলটি তথা চাম্পিয়াতুৰ Kardom, আৰু মোৰ জাগা কাৰ্বি আংলং, খুব বুকুৰ আপোন মোৰ। আৰু আজি ভাগ্য গোটেই লগ পাইছোঁ, মই দেনগাঁও ৰাইজ আছে গোটেই, ইমান ভাল লাগিছে। আৰু এতিয়া যিহেতু মই বহুত কষ্ট কৰি আহিছোঁ ওদালগুৰি ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা। আৰু যিটো শুভ লক্ষণ আৰু আমাৰ যিটো আমাৰ কেপিএলটিৰ জৰিয়তে আমাৰ দাদাসকলে ইমান কষ্ট কৰি এটা কমিটি বনাই ৰাইজৰ ভালৰ কাৰণে আগবাঢ়ি আহিছে, তেখেতসকলক মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু যাতে সকলোৱে সহায় সহযোগ কৰে, মই তাকে কামনা কৰিছোঁ। ইমান ধুনীয়াখিনি কষ্ট কৰিছে, মই কামাখ্যা মাৰ ওচৰত আশীৰ্বাদ বিচাৰিছোঁ। আৰু এখন ধুনীয়া এটা খেল হওক, যাতে একো ভেজাল নাথাকক, তাকে কামনা কৰিছোঁ। সকলোৱে আগবাঢ়ি আহক আৰু তেখেতসকলক আকৌ মৰম দিয়ক, আৰু যাতে এনেকুৱা অনুষ্ঠানৰ মাজেৰে আমাৰ দেনগাঁও অৰ্থাৎ আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ জেগাবিলাকত যাতে তেখেতসকলে আগভাগ লয়, মই তাকে কামনা কৰিছোঁ। এইখিনি মোৰ ক'বলগীয়া, বেছি দীঘলীয়া নকৰোঁ, হ'বনে? হ'ব, হ'ব, হ'ব। মই আছোঁ এতিয়া গাড়ীৰ ওচৰত যাম। একটা ভাল ডায়লগ মাৰি দিয়ক। ডায়লগ মাৰিব লাগিব। কি আছে? তই ইউটিউবত পইচা পাবি না? ডায়লগ বহুত আছে। সঁচাকে ভাল লাগিছে, ইমান ধুনীয়া, আৰু আপোনালোকে হাঁহি আছে, ভাল লাগি আছে। আৰু নতুন এখন চিৰিয়েল আহি আছে আমাৰ ৰং চেনেলত, আমাৰ ভেজাল পিৰিতি। নামটো হৈছে ভেজাল পিৰিতি। ভেজাল লাগি যাব। ভেজাল লগাই। তাৰমানে নিজৰ মাইকী সি নিজে চুমা নাখায়, বেলেগৰ মাইকীক চুমাটো খায়। সি তাৰমানে নিজৰ মাইকীক বহুত মৰমত ৰাখে, খুব পাব। মোৰ নামটো হৈছে তাত হাব্ৰেন। খুব ধুনীয়া জমনি পাব আৰু ঘৰত বহি চাব পৰা এখন চিৰিয়েল। চবে পাৰিব একদম আৰামছে মিহি মিহিকে। আৰু দেনগাঁও ৰাইজলৈ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, আমাৰ দাদাসকলক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ ইমানখিনি মৰম দিয়াৰ বাবে। আৰু মোৰো ভাগ্য যদি ইয়াত আহিবলৈ পাইছোঁ। কাৰ্বি আংলং জিন্দাবাদ, দেনগাঁও জিন্দাবাদ। Thank you. Dopik atum jo. Aleng dopik ya di pini la ticket pen an nangponlo. Jo ticket jo la. হয়, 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 হয়। মানুহজন ওলাই যাওক, ওলাই যাওক। তেতিয়া ধুনীয়া দেখিছে। খুবেই ধন্যবাদ থাকিল। ধন্যবাদ। হৈছে বাৰু। মতে কি মনটো হ'ব আৰু দুখীয়া মানুহ বোলে ভাল লাগে, ধনী মানুহ বোলে অলপ বেয়া লাগে, সিহঁতৰ মাল আছে না। যিয়ে নহওক, ভগৱানৰ ইচ্ছা, যাতে একদম ধুনীয়া মানুহবিলাকে পায়। 23টা প্ৰাইজ আছে, এখন টিকেটতে কি লাগি যায় একো ঠিক নাই। সকলোৱে আগবাঢ়ি আহক। ধন্যবাদ দেনগাঁও। Thank you. গতিকে খেলখন খুব নিকা পদ্ধতিৰে হ'ব বুলি আমি অনুভৱ কৰিব পাৰিছো। আৰু দাদাকো লগ পালো, ভণ্টিকো লগ পালো, সকলোকে লগ পাইছো, বহুত বেছি ভাল লাগিলে। গতিকে আৰম্ভণিৰ পৰা জড়িত হৈছো, শেষলৈকে থাকিম। গতিকে আপোনালোকে আমাৰ পৰাও কুপন সংগ্ৰহ কৰিব পাৰিব। আৰু খেলি মেলি হ'লে মই আছো। সকলোৱে আগবাঢ়ি আহক। আমাৰ দাদাসকলে ইমান ধুনীয়াকে অন্তৰৰ পৰা এখন খেলা পাতিছে। আহক, আগবাঢ়ি আহক, তাকে কামনা কৰিছে ৰাইজলৈ। শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছো। ভাগ্যত যি লিখাছে লাগি যাব। ধন্যবাদ। আৰু টিকেটৰ আনবক্সিং কৰা হৈ গ'ল, আপোনালোকে সকলোৱে দেখা পাইছে। আৰু সেইটোৱে ফাৰ্ষ্ট টাইম আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত প্ৰথম লাকি গিফ্ট কুপনৰ খেলা ৰখা গৈছে, মানে পুৰা জেনুইন খেলা হ'ব। আপোনালোকেতো গম পায় ট্ৰাইবেল মানুহবিলাক বহুত চিম্পল আৰু বহুত জেনুইন থাকে, মানে একদম ভাল আৰু ভালৰ লগত বহুত ভাল। সেইকাৰণে আৰু ফাৰ্ষ্ট টাইম আমাৰ দাদাবিলাকে খেলা ৰাখিছে, সেইকাৰণে সেইটোৱে আৰু প্ৰে কৰিম যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ খেলাখন ছাকচেছ হওক আৰু সকলোৱে এনেকৈ ছাপোৰ্ট কৰিব। লগতে টিকেটৰ প্ৰাইচো বহুত কম, 100 টকা আনিব, থাৰ লৈ যাব, 100 টকা আনিব, স্কুটি লৈ যাব, 100 টকা আনিব, বাইক লৈ যাব, 100 টকাৰ পৰা যিকোনো বস্তু পাব, মানে 100 টকাৰ পৰা লাখপতি বনিব পাৰিব মানুহে easily. Suppose nanglitum jongsi lason gari nangji pulote 100 rupees pen. De vangoi dak anparke nanglitum dak pen ticket en thekji, anparke nelitum video along ta nelitum upload ji. Alangli channel along ta vangpo, anparke news channel along ta vangji. Suppose আপোনালোকে স্ক্ৰীণৰ নম্বৰ দেখা পালে নম্বৰত কণ্টেক্ট কৰিলে ইজিলি টিকেট পাই যাব, একদম টেনশ্যন ল'বলৈ দৰকাৰ নাই। আৰু আহক, জেনুইন খেলা হ'ব আৰু সেইটোৱে আৰু hope for the best, ভালে হ'ব লাগে আৰু। আৰু বুজা, ইয়াৰ মাজতে আমাৰ কি একেলগে আগবাঢ়ি যাম। এখন থাৰ। এখন থাৰ। আৰু এইফালে আছে আমাৰ কিয়া, কিয়া? কিয়া মানে বিয়া। এইখনতে নতুনকৈ বিয়া পাতিব, কিয়া এখন লাগিলে বিয়া। আৰু এইফালে আছে ৱেগনাৰ। খুব ধুনীয়া ধুনীয়া গাড়ী, বাইকটো কথাই নাই। আৰু এইফালে আছে আমাৰ পিলপিলি আছে মানে। পিলপিলি। ই ৰিক্সা। Auto, auto. অ, অটো, অটো আছে। আজিকালি আছে Alto. Alto total আছে। আৰু এইফালে আছে আমাৰ পিলপিলি, খুব গাড়ী। আৰু বাইক, বহুত আছে বাইক। আগতো আছে বাইক। বাইক এইটো আছে। ৰাইডাৰ। ৰাইডাৰ আছে, ৰাইডাৰ। ঐ, একেলগে লৈ লওঁ। অ, সন্মুখত আছে আৰু। মুঠতে 23খন গাড়ী। মাইক্ৰ লওক, মাইক্ৰ। দে, দে, দে। বিপুল দা, বিপুল দা, অকণমান ইফালে। Bike, bike. অ, অকণ কৰি দিয়ক। মাইকটো বন্ধ কৰি দিয়ক। Okay, don atum jo, jasemet pen non bang la-an vetlo, alanglitum sitame pajutlo, neli sitame kadokave aphan sitame information kelang chotlo, lasi kadokave sitame enuninglo, neli ta ipak ke enunlo ya, tangka avedet amatsi la-an bang enunlo, detlo ipak enunlo ya don atum jo. Pharo isi nangtum ek book jongsi en pulotangte nanglitum, ini ke ek book along ke pak therok do, pak therok pen nangtum isi ave ipak bang free longji, pharo pho pen longponpo, jongsi nangtum ekta book mate la isi bundle along endet pulotangte, lasi kadokave aphan sitame pachinilo, lasi kadokave sitame enun-ik tha, agari ta dopik, 23 agari do, lasi 23 agari pen ke nangtum ekta le ekta ke lucky dunji, lasi isi le isi nangtum lucky ikji, lasi nangtum kadokave sitame enunpo pusi ning chethelo, labangso a-committee ke lake ex KPLT, alanglitum si labangso committee ke sengponlo, lapen akehaipi Ilis Teron pinangdun, lapen ke kaprek kaprek Assamese atum sitame dak nangchetongdun do, la Assam pen di, lasi la-ansi pini bang pajut ponkoklo, neli ta la-an enunsi nangtum areng toni koklo, lasi kadokave aphan sitame dome thangme don atum, kardom.